«Би буряадби». Иимэ гаршагтай мүрысөөн Агын үндэһэтэнэй музей соо үнгэрөө. «Отогой наадан» гэһэн хизаарай губернаторай грантын ашаар олон һонин шэглэлнүүдээр хэмжээ ябуулганууд эмхидхэгдэнэ. Гурбан үеһөө бүридэһэн гэр бүлэнүүд хоорондын мүрысөөнһөө Аягма Доржиева. «Би буряадби» гэһэн мүрысөөндэ зургаан бүлэнэр табан шатаһаа бүридэһэн урилдаануудта хабаадаа. Нэн түрүүн өөһэдтөө танилсуулаа. Дүримэй ёһоор можын бүридэлдэ гурбан үеын түрэлхид байха аргатай. Сэсэрлигэй, эхин шатын һургуулиин, дунда һургуулиин, наһанай дунда хэмжүүрэй болон наһажаал аха захатан гээд. Тэдэ табан булангуудаар таража, даабаринуудые дүүргээ. Һонин, мэдэхэгүй юумэ мэдэхэ яһала ойлгуулаад үгэнэ, тиигээд минута соо, юу, бултанһаамнай 1-1 минутаар һурана табан хүнһөө. 5 минута. Тиигээд тэрээн соо тушаагаал һаа, энэ том багамнай 10 балл абана. Энэмнай 8 балл абана, энэмнай 6, энэмнай 4, би тон бага балл абана. Ехэниинь, тон ехэ хүниинь, эжынь 2 баллтай. Зүб тушаагаа. Бидэ Зүдхэли нютагһаа ерээбди. Ерэһэндээ ехэ баяртай байнабди. Хүүгэднай буряад амитадаа, байгаалияа ехэл юумэ мэдэнэ гэжэ бидэ харанабди. Ехэ һонин байна даа, иимэ юумэ хэжэл байхаар. Хүүгэднай буряад хэлээ мартажал байна гэжэ булта мэдэнэбди. Буряад хэлээрээ дуугаржа, амитадаашье мэдэжэ байхада үлүү болохогүйл даа. Тэрэнээ дэмжэжэл байял даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Нютагаймнай ан амитан, табан хушуу мал, буряад арадай үндэһэн хубсаһан, һэеы гэр, Агын буряадуудай түүхэ гэһэн шатануудта тус тустаа һонин даабаринууд байгаа. Үгэһэн саг соо хэр зүб асуудалнуудта харюусанаб гэжэ жюриин гэшүүд шалгажа байгаа. Но энэ хэмжээ ябуулга тон лэ туһатай хэмжээ ябуулга боложо байна гэжэ тоолохоор байна. Бүхы хабаадагшад буряад хубсаһатаяа, аба эжынэртэеэ, аша зээнэртэеэ хуу ерээд ябахадаа, түбхээн түрүүн лэ энэ залуу үетэнөө буряад хэлэндээ һургаха, ёһо заншалнуудаа мэдэхэ болгохо гэжэ оролдоһон иимэ зорилго табигдажа байхадаа ехэ дэмбэрэлтэй байна. «Би буряадби» гэһэн мүрысөө эмхидхэхэ үүсхэл культурологиин эрдэмүүдэй кандидат Дулмажаб Цынгуева гаргаһан байна. Энэ гэр бүлын жэлдэ зорюулангаа энэ гурбан үе гэрэй гэшүүдые суглуулаад, тэрэ багахан хүүгэдые, сэсэрлигтэ ябажа байһан багахан 4, 5, 6-тайхан хүүгэдһөө эхилээд лэ иимэ юумэ хэнэбди. Тиигээд тэрэ тон гол удхань юун бэ гэхэдэ, тон багахан хүбүүниинь тон ехэ балл абаха ёһотой, 10 балл. Тон ехэ аха заха, эжы, хүгшэн абаниинь 2 лэ балл абаха ёһотой. Тиигээд тэрэ 2 балл абана гү, али 10 балл абана гү, тэрэмнай халта ондоох юм даа. Тиигээд лэ энэ хүгшэн эжышье өөрыгөө һорижо байха бэшэ, эрьелдээд лэ тэрэ хүүгэдтээ заагаһан дээрэ болоно гээшэ даа. Тэрэл багахан хүүгэдынь лэ харюусаа һаа, тэрэл 10 балл абаад лэ тон ехээр лэ илажа гараха арга эндэ байна. Зүдхэлиин, Согто-Хангилай, Гүнэн, Шулуутайн, Хойто-Агын эбтэй бүлэнүүдэй гэшүүд угайнгаа хурса ухаан бодол урилдаанай шатануудта хэрэглэжэ, ургажа байһан үхибүүдэйнгээ мэдэсэ үргэдхэхын хажуугаар бүлэдөө үхибүүдээр хөөрэлдэжэ, үнэр баян уг удамайнгаа намтартай, тоонто нютагайнгаа домогтой танилсуулжа байхада уг таһархагүй, түүхэ түгдэрхэгүй гэжэ лаблаба. Мүрысөөнэй дүнгөөр түрүү һуури Согто-Хангил һууринай Гамбажаповтанай бүлэ эзэлээ. Аягма Доржиева, Содном Дондоков, Агын тойрогой һонинууд.